folle journée de maman. Texte, Élise Rossi. Illustration, Estelle Mehens. Maison d'édition, Mijad. Maman n'a jamais le temps. Allez, Marguerite, dépêche-toi. Oh, le sommeil, maman. Tiens, voilà ta jupe et tes collants. Ernest, viens ici. Arrête de faire le clown. Bon, chérie, je vais vider la poubelle. Non, trop tard pour la poubelle. Finis ton café, mon cœur. Maman court tout le temps. Ne traînez pas, mes chéris. Il faut déposer papa à la gare, conduire Marguerite à l'école, amener Ernest chez la gardienne, acheter un pain. Maman fait mille choses en même temps. Oui? Allô? Non, ça va, Fabienne. Tu me fais mal, Ernest. Attends deux secondes. Marguerite, enlève tes pieds du siège. Ernest, lâche les cheveux de ta sœur. Oh, je te rappelle plus tard, Fabienne. Au revoir, mon amour. Bonne journée. Bonne journée, mon amour. Faites signe à papa, les enfants. Au revoir, papa. Maman n'est jamais dans les temps. Oh, on est en retard. Vite, la cloche a déjà sonné. Madame Geneviève est rentrée. Oh. On va se faire gronder par la maîtresse, maman. Maman passe son temps à travailler. Non, ma chérie, fais ton puzzle toute seule. Tu veux jamais jouer avec moi, maman. La petite turquette que vous... J'ai du boulot, bonhomme. Attends encore un peu et joue avec ta voiture. La totomobile. Maman n'a pas encore fini. Maman crie de temps en temps. C'est pas vrai! Qui a mis du marqueur sur la table du salon? C'est Ernest. Non, c'est elle, c'est Marguerite. Marguerite? Ernest? Maman n'est pas contente. Mais maman, j'ai rien fait. C'est pas moi. Non, je ne rigole pas. Mais parfois, maman trouve que le temps passe trop vite. 5 ans déjà? Ah, je suis grande, maman. Je ne t'ai pas vu grandir, ma poupée. Moi aussi, je suis grand. Et c'est qui ce grand garçon? Mais c'est mon bonhomme à moi. Alors, maman prend le temps. Qu'est-ce qu'on va faire de chouette? Jouer à cache-cache? Danser comme des petits fous? Chanter à tue-tête? Si on faisait un concours de chatouilles? Regardez le beau gâteau que nous avons préparé. Oh, rien que des bonnes choses. Du beurre, de la farine, du sucre. 1, 2, 3, 4. Et puis, du chocolat. Miam. Elle savoure le temps. Regarde, Ernest, celui-là. On dirait un cheval. Ou alors un mouton avec une drôle de tête. On dirait un dinosaure. Et toi, qu'est-ce que tu vois, Marguerite? On rattrape le temps perdu. Tiens, Marguerite, attrape! Maintenant, fais une passe à ton frère. Bien joué! Tu renvoies la balle à maman, mon chéri? Le chien, il peut jouer avec nous. Vas-y, dépose les graines, Marguerite. Très bien! Maintenant, à toi, Ernest. Arrose-les. Bientôt, nous aurons de jolies capucines. C'est quoi des capucines, maman? On oublie le temps. Regarde comme les arbres sont beaux, Ernest. Oh, le chien a trouvé une jolie feuille. Ramasse-la, Marguerite. On la mettra dans ton herbier. Là, Ernest, regarde, regarde, au-dessus de la branche. Venez vous blottir près de moi, mes trésors. On va faire un énorme câlin. Pose ta tête sur mon épaule, ma princesse. Viens dans mes bras, mon tendrichon. Je t'aime, maman. Mais moi, je suis amoureux de maman.
Moi aussi, je vous aime, mes amours. Parfois, maman arrête le temps. Et on voudrait que ça dure tout le temps. C'est parfois compliqué d'être une maman. C'est pour ça qu'il faut l'aider le plus souvent. Ça fait du bien de se détendre avec des histoires. Si tu as aimé ce livre, tu as le lien pour l'acheter en dessous, dans la description. Et pour ne louper aucune histoire, tu peux t'abonner à la chaîne, activer la cloche pour être informé des nouveautés, mettre un pouce en l'air et nous écrire un joli commentaire. À très vite, les amis!